Ngepun berita enggau Sarawak majak negap penuduk nyadi pemekuh ekonomi gadung di rantau ASEAN lebuh penyampau meranak puku tama ngagai negeri nya disadang manggai USD 7 bilion tauka urung 20 bilion ringgit kandang 10 taun deka datai asil kerjasama strategik enggau pemukuh industri antarabangsa. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengulih beranak pokoknya disungkak nengah tanggam tujuh Sempekat Pemereti Ati MOU antara Petroleum Sarawak Berhad, Petros, China Jiangsu International Economic Technology Corporation Group Limited CJI serta tujuh kompeni besar ari China ti madah sama ngau diri ba pemansang hub karbon bersih Kuching KLCH. Ku iya, kompeni nya mandang ke pengandal enggau pengulih KLCH nyadi hub industri karbon bersih ti disambung cara global. And today, seven MOUs are signed between the various companies in this green economy, which will bring in 10 years potential of 7 billion US dollar investment, 7 billion USD investment, which is roughly about 20 over billion ringgit investment in Sarawak, creating a lot of jobs and high skilled jobs that will in align with our effort to raise the level of our income, household income. Yang madah munyinya ba au media pengudah mendak pengawak nyain framework agreement antara Petros enggau CJI sebedau mata pengawak nyain tujuh MOU antara Petros, CJI serta tujuh kompeni pemeranak pokok ari China di Indo Office CJI Nanjing, China hari 4. Premier Sarawak Madah, kelimpah harinya, pengawak ngena pokok USD 7 bilion ngagai ekonomi negeri dekat nambah hasil kasar dalam menua KDNK Sarawak engau juluk KDNK penyampau 282 bilion ringgit manggai 2030. And with this injection of 7 billion plus other investment coming into stream in Sarawak, I think we can achieve our target of 282 billion.